na yung gagamalang tayo aming kakapsat, itiday tinasanto na misa, tayo magdanggayan ti panagyaman, ti pamilya ni Mr. and Mrs. Jerumo. Tumakdan. Itinagan ti Amang, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kakabsat itana aldaw, rambakan tayo, ti panakailagip ni San Roque. Iso ti patron, dagiti managayat ti aso, ken managtaraken dagiti aso. Gapo ti pakaistoryaan na nagbalin nga nabilag nga nangagas, hanggang na iso ti nagsakit. Ng babaeng titulong ti may sana aso na agasan inwaragawag na ni Kristo. Kadagiti tattao ti kinasimple ti panagbiag na. Iraman tayo pa nga ikararagan ti special intention ni Elvira Literato Banyes, ni Jamaica Banyes, ni Margarita Real Secretario, ni Estrelita Poroganan ken ti pamilyana, ti Speedy Recovery ni Johnny Dacio Jr., kini kararagan tayo mat dagiti kakabsat tayo na biktima iti uram ijay Maui, Hawaii. Kakabsat bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon at napaembagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Apo kasya. Sika nga imay tapno ayabang dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Apo kasya. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kadag nanayon a Dios ti panangitan ok mo kadagiti sa santos mo mangted ka ti baro a paneknek ti ayat mo ipaay mo kada kaasi ta babaen ti panangibaba ken pagpatulad da nang runa ken San Roque ipasnek mi ti sumurot kini Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti hinggana. Tugaw tayo ang daydan dagiti maibasa. Ti may basa na daw iti libro ni Deuteronomio. Pimano ni Moises iti tanap ti Moab ket simang at ti bantay Nebo. Dimanon iti tapaw iti bantay pisga iti daya ti Jericho. Sadyay impakita ti Apo ti entero daga ti sakop ti Galaad aginggay ti amyanan iti ili ti Dan. Ti entero a sakop ti Neftali dagiti sakop de Ephraim ken Manases. Ti sakop ni ti Huda adumanon iti laod aginggay ti baybay Mediterranean. Ti akinabagata na paset ti Huda ken ti tanak manipod iti Zoar aginggay iti Jericho a syudad dagiti kayo a palma. Kinunat ti Apo ken ni Moises. Dahil ti daga nga inkarit kada Abraham, Isaac ken Jacob. Nga ited ko kadagiti kapututan da. Impalubos ko kitaan dati daga ngem jak ipalubos ang mabatikan.
natay nga rod ni Moises nga dipen ti Apo. Ijay daga ti Moab tinakatayan na, kas imbaga ti Apo ken kuana. Ti Apo tinangitanem ken kuana ijay Moab. Iti tanap akasumbangir iti ili ti Bet Peor. Nga magingga ita, awan ti makaamoy ti mismo lugar, anak ita ni Manna. Agtawan ni Moises, iti sangagasot, ket 20 idi matay. Saan ang nagbali ti pigsana, bueno kimapsot ti panagkita na. Dinongdong awan, dagiti Israelita, ti unos ti 30 nga aldaw, iti tanap ti Moab. Nagpatingga ti panangdungdong aw, dagiti Israelita, kini Moises, tapno iti sirib ni Josue nga anak ni Nun, agsipod ta iso ti dinutukan ni Moises as sumukat ken kuana. Nagtulnog dagiti Israelita ken ni Josue. Tinungpalda dagiti biling ti Apo ngented na kadakwada, babaen ti panangaramat na ken ni Moises. Manipod idi awanen ti propeta iti Israel akas ken ni Moises. Nakisao ti Apo ken kuana iti rupan-rupa. Awan sa bali a propeta nakaaramid kadagiti nakaskas dawa pagilasinan ken milagro akas ti pinaaramid ti Apo ken ni Moises. Amay busor iti ari ti Ehipto kadagiti opisyales na ken itintero pagilian na. Awan pa iti propeta nakaaramid kadagiti naindaklan ken nakabutbuteng a banag nga inaramid ni Moises, iti matang dagiti amin nga Israelita. Ti sao ti Apo. Salamat kay ti Diyos. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputen pangag na ti kararag ko. Daydayaw ko ti Diyos, gaputay pangag na ti kararag ko. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kayo ti Diyos, ket agdiri kayo. Ikantayo ti dayag tinagan na. Idaton nyo tinagloryaan na pagdayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos, nakaskas daaw dagiti aramid mo. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputen pangag na ti kararag ko. Umayo kitayen ti amin nga naramid ti Diyos, dagiti nakaskas daw panakilangen na ti amin na parswa. Dakay amin na pagilian, agdaydayaw kayo ti Diyos tayo, ti panakadaydayaw na idir iyo. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputen pangag na ti kararag ko. Umay kay agdenyeg, da kayo amin na managbuteng iti Diyos, tasaritaem tinaramid na kanya. Nagdawatak ken kuana at tulungan na, indaydayaw ko babaen dagiti kantak. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputen pangag na ti kararag ko. Tumakder ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kamamet kay Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria kay Kinunan ni Jesus kadagiti adalan na no makabasol ken kanikabsat mo. Inka ken kuana ket ibagam ti basol na. Ngem aramidem daytoy no dudua kayo. Nadumged ken ka napasublimon ni kabsat mo. Ngem no di na ka ikaskaso, mangikuyog kay ti maysa wenno dua kaduam. Tapno kas na ilanad iti nasanton asurat, mapatalgedan ti amin a pammabasol, babaen ti pammaniknek ti dua wenno tallo asaksi. Ngem no di na denggen ida, ipakaammom iti iglesia. Ket no di na latadenggen ti iglesia, ibilang mon day ta akabsat, akas maysa aganggan na wenno agsingsingir iti buis. Ibagak ngarod kada kayo. Ti anyaman nga iparit yo dito'y daga, maiparit tumet ijay langit. Ket ti anyaman nga ipalubos yo dito'y daga, maipalubos tumet ijay langit.
At dapat ibagat ka na kayo. No pagnunuman tidwa, kada kayo dito'y daga, nanyaman adawatin nyo, itedto kada kayo ni amak sa dilangit. No sa dino tiyan tidwa, wenno talong aga umong, gapoy tinagan ko, adda at kadakwada. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maipaikan ka, O Kristo. Nembagarabi tayo amin Apo. Hindi ka muna nakatultuladan da. Hindi ubing kami. Dati kita'y tattao iyayan mi. Ada mo na kita'y tattao nga ada na kita'y tattao iyayan mi nga. Ada mo na kita'y ubing nga kita'y managgadil. Di ba? Pipiya pa di managgadil no nangisit. At least quits. Ngayon nung nagpudaw kang gaddilan, tiglatan kang tong galakan to puro kadats. Kamoy di ubing kami, adun mat ada kita gaddil ja mo na niya ti rason. Ada dagiti daddo mga no nakagat dati basit nga lamok wano daytay kuton wano kang kapatapod ko aging gana nga madun tanong kan ka mga malapulos pa di gaddil di saka da. Kala nagado ti kasjay hami magka nga hami nga sakit makindi ti managgadgadil ka dati nga nakadado nagkaskas dyan. Amoy at gaddil. In English, inya ti gaddil. La, inya English ti gaddil. La, mistra. Amo pa yan. Naka-ado ti ba naggaddil kan nyami. Nakarkarong mo tanong, gaddil ka data ulong. Mansus ka nakanibaan kung nada man kalbon da ka pa uri babae ka. May isa nga pag-agas ni ide. Pag-agas dati gaddil ta awang mo magagatang nga ointment. Tapos na ipadildil ti aso. Di ba? Amoy di nga agas na. Padilpit. Uno saan namayat na dito taga-igit ti bayta. Da kayo taga-igit ti bayta. Bayta na medyo aglaing-laingan hindi ko sa jay bye-bye. Umimbag. Kada kami aw mo bye-bye me. Sip-sipatan to jing ilaw na no. Di mo na dito mayat ti tuturugan mo no pag apan kutkutan ti ilaw. Makaparurog kasi sipatan to nga kasi nagriga. Gam di mayat nga agas na ipadildil ti aso ya mo na niya di bilag di katay ti aso tunukan ka sila umimbag ya mo na nakatultuladan dangam siguro naladamdamag dati istorya ni San Roque may idi kano ijay France datoy may sa nga ilit ti France lugar di Francia ni San Roque, hindi ka numaiyanak, at nagsinan, at dabalat, amoy ti balat. In English, birthmark. O, mukmat na English na dayayan. Kaya dabalat, iti barukong na nga nagsinan cross nga red. Sigun di ko di istorya na. Kaya ni San Roque, hindi ka no, da agsakit, ako nalakan ti sign of the cross, umimbag. Kalang bendisyonan na ida, iti sign of the cross, ti sinyal ti cross, umimbag. Kaginggana nga, ado ti nagsaksakit, ado ti dagiti adda pandemya, ijay ayanda nagsaksakit. Kapan mga agas actually ni San Roque. Aginggana nga tinapasamak kini San Roque, gaputi pa nang agas na idikon isunti naggaddil. Naggaddil di sa akan nakagaputa, haan na kayat nga mariribok dagiti tattao ije sakitnan wenno maalisan wenno anyaman napanagyan jay ayoy nagsulsulinat kas na kumanapanagyan ayoy ayon ti tapaw na gaysulit isuna nga may sana di kabakiran nagigyan ja mo no kuya ba di nagyanan na katatta iti pa nagigyan na jay kas na urayan na kumanti patay na ngem adda may sa nga aso ti manganop di aso ti manganop mapan na paamo ni San Roque, ni Roque, na paamo na. Kapan na dildilpatan, DJ gaddil na. Haan na dildilpatan, mapan mangala, tikanan na, mangitaray tikanan na DJ aso, apan napakpakanan ni
San Roque aging gana nga ni San Roque babaan di pa ng dildilpat di aso di gaddil na imimbat simmaya at limaing nagsublima na iti komunidad aging ganan ibagadan nga panawon ti gubat nga rudan ibagadan nga ispya isuna di kabsat na hanapay nalasin ni San Roque impaibalod na 5 taon na naggigan niya pa aging gana nga natay iso nga ni San Roque iso ti patron dagitay agtartaraken ti aso ken dog lover iso nga dat ako nasiat ko mano bendisyonan tayo dagiti aso tayo nung naiyad ko to yung aso ay ngotan alununan na taas yung nga nagbabatitan iso di San Roque dagiti istorya na nangagas naagasan gaputi tulong ti may nga aso di pandemya ije ayanda dagiti piyesta ay rambakan ti piyesta na actually dakdak la piyesta ko mangan daytoy ag piyesta tatanga aldaw dagiti istorya na ni San Roque kano kitaan tayo kakabsat ano ti instrumento tata aso tinapantay nagpilgrimage ijay sinait di cross nga naala da di igit ti baybay kadwa na di badok ni Apo Bakit nagsinno handa nga maawit kunana di may sana nakabox handa nga maawit dagitoy taga Badok handa maawit di pa ni Apo Lakay dagitoy taga Ilocosor handa mo maawit ni Apo Bakit nagsinno kat da iso na iyawit da iso dagitayan ti Basilica tatta kagapo ti pandemya naaramat mo ti cross ni Apo Lakay ni Santo Cristo adda pandemya ti bigan iso di simbaan abasit adda pandemya iti bigan adu ti saksakit imay da binulod intanggaya da naagasan babaan dayta cross gibilag ti cross dayjay tingkas na kuma pagkaistoryaan na no apaya iso no kikitaan tayo kakabsat mabalin gayam nga amin mabalin gayam nga adda dagiti banbanag uray cross laan uray aso laan uray no anyaman nga instrumento mabalin nga makaagas kanya tayo iso nga ni Santo Cristo tatano dadto maji sinaitel sabay rin diya ka mo na mapros dagitay dadto masak maprosa aw may intention ko good health ko nak maglatan yan ko ano na amo nga ito ti good health katiya intention na no dadto ma uray diya pa nga pros tay laan di cross no dadto ma no addaan pamati no addaan kararag makaagas isugurod nga pilgrimage tayo isugurod nga mapan tayo isugurod nga ado di mapan di manawag tanong daduma kunada makaagas kitatamot ti ebanghelyo tayo makaagas nga ta anya ti kunana 2 or 3 are gathered in my name tidwa wenno tallo nga agtitipon itinagan ko adda atto kadakwada imay kay mo labdi para kini Apo Jesus. Hoy taga Parataw. Naladi yati sa lugod. Imay kay mo laeng gapukin ni Apo Jesus no kababay mo ka kaaroba kag mismisa da ka kababay mo nga makantang awan da. Imay ka mo laeng nga di pan nakikaisan ko matatanga oras ka gapukin ni Apo Jesus no do. Duwa uno tanlo agtitipon itinagan ko adda akadawa therefore God is here. Nagasat kayo tatangaan daw tatanga oras adda ni Apo Dios kanyayo. Nagipuso tayo ko pudpud no nga umay maghipagdaydayang adda ni Apo Jesus. Nangrono na diri nam ka voluntaryo nga imay gapotari na nga adda ni Apo Jesus. Ket nagipusom ka umay maghipagragsak ka bigbig-bigam nga adda ni Apo Jesus. Naggasat ka taadda kanya tayo tatta. Pero kanya ayan na ngay pero ko mo na karuprupan ni Apo Jesus taka abay mo. Ano nga karuprupan ni Apo Jesus jaka mo na damo barbasan isungatan ng mga kalbo, hindi ta problema nga bagay yan. Kadi jay wan urto, no adda toy kay lang sa uwan. Adda ni Apo Jesus kaniya tayo. Kasi no nga rod na ni San Roque nangagas babaan ti Santa ti Cruz, sino ti Cruz? Sino nangagas ni San Roque gapo iti tanda ti Cruz. Kasi no nga minti original a Cruz, sino ti os-os a Cruz haan na ni Apo Jesus. Ni San Roque kay instrumento laan ni Apo Dios tatno mga datayo nga rod apay hanatay nga rod nga agasan kay iso na nga mismo kadatoy. Dali ti anak aken tayo, adda ore sa tata ako ore padi ka kadda mo pakarikotak. Adda ti ka anak man di ya hospital inyay siyo da kakaas.
Jadi katay ti manong na dilasir, na dejayan. Kumasakol nga aramid at ikararaga. Nagtibilag ti cross, iso ti kunak ikararagan nyo tibilag ti cross. Alano, iso ti message na kanya tayo, awan mabalin tayo, nang dawatin tayo at healing ko ma. Dawatin tayo kung nakadalidirabsat ko. At kararag ko mo ng aramidin nyo. Aramidin ti doktor na iti kabailanda. No, anya ti plano na para kaday nga anak tayo. Si kayo ay suna ati matungkal nga may kararagan tayo kung maatak na nga grigrigat nga kaskas. Kasi matlaan, dinaunag apang mati kakabsat. No anya di pakarikutan, anya di pakariribukan, no anya di pakasaksaktan tayo. Taadumat, haan mo lang nga sakit, di pakasaksaktan tayo. Relationship. At madip-depress gaputahaan na maala di kaya na. At marigrigatang gaputahaan nga makapagwaya ti biyag na nga at kasla ko mahan na ma-i-express ti kalulubong na. Amin dagiti mabalin tayo madawaten. Ngayon naramat ni Apo Isos ti cross na, di sinai, tinaramat na ni San Roque di Aso, ni San Roque mismo nga nangagas. Kapahan na tayo nga taga bigbigan, da tayo ko mga adda nga nagtitipon itinagan na. Da tayo maadda nga agkay sa itinagan na apehan na nga taga bigbigan di jay. Tararag tayo na si puso tayo nga manggawat. Huwag kakabsat may sa intensyon tayo. Ipaay na kung madagiti grasya. Ipaay na kung madagiti daw-dawatin tayo. No anya madagiti pakarikutan tayo. Ikan na tayo kung matigrasya. Anya ti grasya kinatibker. Anya ti grasya naunad apang mati. Anya ti grasya na ipaay na kada tayo. Kaya tayo asarat pusukan. Labanan dagiti panlubok itibiyag tayo. Haan nga ti grasya ka apo ikatam amin nga pakarikutak itibiyag ko. Ang mabalin niya kas dyan. Ti grasya na no agdaang ka ititibker tinakam nga manglaban kadagiti panlubok itibiyag mo. Ti grasya na agdalat ta puso nga agay ayat king ka. Uray pay no kunam nga irororomanda ka. Uray no parparigaten da ka, wano handa ka kaya. Ti grasya na, kas ano kalat ka nga agtultuloy nga agayat gapukong ko na. Ti grasya na oray na da problema, agtuloy kalat nga agserbi itinagan na. Day ka ti kadakdalan na grasya. Anya ti bendisyon nga maawat mo, ay kaday jay, anya na ganan. Nanday ti grasya, tilagaan ti biyag, ti grasya, ti kinawaya ti puso, ti grasya, nga agbalin nga kasla maitangkok gapukin kuanahan nga datayo ti maitangkok. Kaday ta ti grasya dawaten tayo. Kaya na nga agasan uray niya kakabsat. Dahil ti bigbigan tayo kuma. Naramat dagiti instrumento na ngam ni Apo Isos at titipon tayo itinagan na adda iti sibay tayo. Rinaen tayo ti adda ni Apo Isos iti sibay tayo.
tayo kakagsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya pawatan na kumadaydayaw kadagita ima. Ket naipaayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kasama ta pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia. Apo awatem kad asi dagiti karkararagmi ken di pa nagdawdawat dagiti sa santos panangidawdawat dagiti sa santos kada kami aywanan na kam kadi tapno mairok noy mi ti umiso a panagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa ay di ara. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikat rumbe. Pudno unay amay ikari gatrumbeng annong mi gat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taaramidem ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pagkakitaan ti kinasinpet babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag a panitnek ti ayat mo kada kami. Kasta pa'y ababaen tinaisang sangayan a pagpatulad da, maawis kami nga agbyag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaen ti makaayayo ken kaapan ng ibabaet da, ipaay mo ti panalaknib mo kada kami. Isot gapuna ang makidanggay kami, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Pudno ay apo abiig ka kinasanto ket sikati bubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam gati paaymo ida kada kami abagi kandara mi apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo ken ikaw panabungar ina kami salakan si kanalumod isa nga lumunga. Iti ngarod panangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo ang maikari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirango di bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamukuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia man ay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayak na anadyosan
Laglagi pamat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay terupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kani. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo. Isuda anak apod no anak serbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantan oken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaisa ken Kristo ken itisidom ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama. Ti amin adayaw ken gloria itagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dagat sa dilangit, Madayaw kumati natin. Doon kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo diti dagakas sa ilangit. itlem kadakam daw ito iti kanen mi iti patinayon haldaw. Pakawanan met ti basol mi akas may pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kadakami. Kinakamet baybayan, mamanurot sulisog, isalakan makamtilag. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinakasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kakukuan ti turay, ito pa nakabalingyan kayo, ti agnanayon natin sa O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. basta kumati. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada kayo. Kapya, kada kayo amin kapya. Cordero ti Diyos, sa may Naikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may ikat kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mga ikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo siya may karin may kakanya, hindi may salamat sa ulo may mapagod.
man nakabalin kadagnanayon a Dios, ama ti amin aliwliwa ken kapya. Da kami a pamilyam, nabuornong kami amang rambak kadagiti sa santos mo nang runa ti panangilagip ken San Roque. Ket agdaydayaw kam itanagan mo, ipaay mo kadi tati sakramento nga inawat mi, agbalin atanda, ken talged ti agnanayon apan nakaisalakan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu ang magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasil din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Ngayon arabi tayo amin Apo.